No, w dzisiejszym odcinku oczywiście będę mówić Państwu, obiecałam, że powiem mm, na temat wiz dla rodziców. Wizy dla rodziców to jest bardzo istotny temat, dlatego za chwileczkę przedstawię Wam wszystkie dane, bo to jest problem każdego emigranta, osoby, która wyjeżdża gdziekolwiek. Problem jest, że w momencie, kiedy wyjeżdżamy, wiemy, że wszystko jest w porządku w domach, u naszych rodziców, naszych bliskich. Natomiast z czasem, jeżeli jesteśmy już kilkanaście lat, no wiadomo, czasu nie możemy zatrzymać. Jak to mówią, PESEL cały czas rośnie, więc to jest właśnie to, gdzie nas wszystkich martwi, co będzie dalej. Ja akurat jestem w takiej sytuacji, że w naszej rodzinie właśnie jest taka sytuacja, że po prostu no musimy podjąć pewne decyzje. Trzeba latać do Polski, załatwiać różne sprawy, bo na przykład jeden z rodziców umarł i został sam rodzic. I Australia ma też, żebyście mnie źle nie zrozumieli, ja wam przedstawię statystyki. Australia ma też również wszystkie wytyczne na temat przyjazdu rodziców, czy na stałe, czy czasowo. To wszystko jest opisane, ile kosztuje, jakie te wizy załatwić. Jedna pani w komentarzu mi napisała, że ona ma 100% dzieci w Australii, ale jest to bardzo drogie. No owszem, jest, ale co nie znaczy, że nie można zrobić tego taniej. Tylko i wyłącznie problem jest taki, że tu w Australii, jeżeli jesteście, a macie jakieś tam zobowiązania w Polsce, co chodzi o rodziców, no wiadomo, że nikt nie chce się od razu pozbyć wszystkiego, sprzedać i wyjechać do Australii, jeżeli sytuacja jest niepewna, a w pewnym wieku, jak to mówią, starych drzew się nie przesadza. I to jest właśnie problem z rodzicami, że rodzice chcą być u siebie, rodzice nie chcą być zależni od dzieci, co jest zrozumiałe, ale z drugiej strony na przykład ubezpieczenie z Polski jest również bardzo drogie, żeby mieć pokrycie tutaj w Australii w razie jakichś chorób, niepotrzebnych przypadków. No ale mówię, życie bez scenariusza, więc nie można napisać scenariusza, co będzie za chwilę. Możemy przewidzieć, zaplanować, ale nie możemy przewidzieć, co by się wydarzyło, gdyby. Więc Australia pod tym kątem również się zabezpiecza bardzo intensywnie. No i powiem wam szczerze, że to się nie da zrobić. Da się zrobić i można te koszty po prostu troszeczkę obniżyć. Natomiast co chodzi o wiecie, przedstawię wam za chwileczkę przedstawię wam tabelę, jak to wygląda. Czy to jest możliwe, czy nie. Wiadomo, Australia ma swoje reguły, ma swoje rulesy, ma swoje przepisy, ma swoje wizy, które trzeba po prostu spełnić, jak przy każdej jednej wizie. Ale nie jest tak, że Australia nie pozwala przyjeżdżać rodzicom tutaj do Australii, do dzieci. Jeżeli 100%, czyli macie dwoje dzieci, to znaczy 100%, macie dwoje dzieci w Australii, a rodzic jest, czy rodzice chcą być z dziećmi, więc można powiedzieć to tak w przenośni, na łączenie rodzin. Czy to jest dobre? Ja myślę, że tak. Co chodzi w pewnym wieku, jest to fajne, ale tak jak mówię, my Polacy, nasi rodzice, nasi dziadkowie, są też w jakiś sposób specyficzni, chcą zostać jednak mimo wszystko
na swoim, bo czują się pewnie, bo wiedzą, gdzie co robią. No i oczywiście przeraża ich to, że nie mówią w języku angielskim, nie będą mogli się poruszać tutaj po Australii samochodem, co też nie jest prawda, bo jeżeli osoby mają prawo jazdy i jeżdżą w Polsce, to tutaj w Australii mogą przepisać swoje prawo jazdy, jeżeli będą mieli odpowiednią wizę, więc będą mogli się poruszać, tylko że niestety jest to ruch lewostronny i większości osób po prostu tego się boi. Boi się, są nauczeni tylko i wyłącznie jazdy po prawej stronie. Ja osobiście również powiem Wam szczerze, że jadąc do Polski, jeździłam tyle lat w Polsce po prawej stronie i nie było dla mnie to żadnego nie miało znaczenia. Natomiast będąc tu w Australii, nauczyłam się jazdy po lewej stronie i jest to duży wyczyn. Jest to naprawdę duży wyczyn przestawić swoją kulę mózgową na prawą stronę, z lewej na prawą. Nie jest to łatwe. Ja osobiście powiem, jestem leworęczna, więc jako osoba leworęczna tu w Australii po prostu jeździ mi się idealnie, bo wszystko mam po lewej stronie. W Polsce miałam wszystko po prawej, więc musiałam się nauczyć manewrować jazdy samochodem prawą ręką. Natomiast tu w Australii jest to lewa strona, więc automatycznie mój mózg się przestawił na lewą stronę i nie sprawiało mi to żadnego kłopotu. No nic, kochani, będę dzisiaj starała się Państwu pokazać właśnie jak najwięcej informacji związane właśnie z wizami, jak to wygląda, dlaczego tak jest, czy możemy, czy nie możemy. Oczywiście są to informacje z internetu, ze stron rządowych. To nie jest nic, co ja przeszłam na swojej skórze, bo jeszcze na tą chwilę. A dlaczego ten temat w ogóle powstał? Powstał dlatego, że tak jak już wspominałam, no mam podobną sytuację w Polsce, że jeden z rodziców umarł, drugi rodzic został sam. Chodzi mi tu głównie o moją teściową, która ma tylko jednego syna, czyli mojego męża, no a jest właśnie w Australii. No, mój mąż 2 razy już był w Polsce, możemy powiedzieć w bardzo krótkim czasie, ułatwiać, bo chciał właśnie pozałatwiać wszystkie sprawy związane z zabezpieczeniem mamy, więc i też rozważamy właśnie różne aspekty przywiezienia jej tutaj, ale czy nam się to uda, to nie wiemy, dlatego że życie, no tak jak mówię, pisze swoje scenariusze i hej gołąbek, cześć kochany, to jest następny nasz wychowanek. One tutaj właśnie mieli gniazdo i 2 są i są bardzo wdzięczne. Hejka. No i właśnie wracając do tematu, to właśnie była sytuacja, gdzie mnie, można powiedzieć, w jakiś sposób też zainteresowała, bo musiałam przejrzeć wszystkie strony, jak to wygląda, jak to działa, ile trzeba, ile nie trzeba. Mówię, dopóki się nic nie dzieje, to jest wszystko idealnie. W momencie, kiedy występują jakieś schorzenia, choroby, szpitale, no trzeba być tutaj dobrze ubezpieczonym, żeby no, nie być bankrutem, tak, bo Australia jednak osoba, która nie ma pobytu stałego, a jest na przykład na wizie tymczasowej czy bridging wizie, no to w pewnym wieku Australia też tak nie rozdaje tych, można powiedzieć, państwowej opieki. To wszystko trwa. A wiecie jak to jest. No tak jak mówię, póki się nic nie dzieje, to jest fajnie, super. Cieszymy się, że rodzic jest z nami do momentu, kiedy właśnie zaczyna się coś dziać i wtedy zaczyna się duży problem. No i wtedy zaczynają się niepotrzebne pytania, po co nam to było i w ogóle. Ale z drugiej strony, czy warto? Pewnie, że warto. W moim przypadku jest tak, że mój brat jest w Polsce, więc ja nie mam możliwości
załatwienia takiej wizy dla mojej mamy, bo tato zmarł już też parę lat temu. Więc dlatego, że Australia mówi bardzo klarownie, musi być 100% dzieci tutaj, jeżeli jedno jest na miejscu w kraju, gdzie mama mieszka, czy tata, któryś z rodziców, to wtedy możemy właśnie mieć odmowę. Oczywiście, co nie umniejsza, może przyjechać na wizę turystyczną i być z nami przez rok i można ją wyjechać na Bali i przedłużyć ją na następny rok. To też się nic nie dzieje. Jest taka możliwość, ale nie ma żadnych ulg zdrowotnych. W momencie szpitala to jest wtedy właśnie kwestia ubezpieczeń takich osób, bo to jest też jedna z opcji. Moi teściowie byli tutaj 2 razy w Australii, raz byli na 3 miesiące, raz byli na pół roku i powiem wam, i myśmy jeszcze wtedy byli na wizie studenckiej. Raz byliśmy na wizie studenckiej, drugi raz byliśmy już na bridging visa. Czekaliśmy już na permanent resident, więc na pobyt stały. A może i nie, może już żeśmy mieli, nie, mieliśmy już rezydenta, dlatego że byliśmy już nie obywatelami, ale mieliśmy przyznany przez Australię pobyt stały, tak. Wtedy żeśmy jakoś dom tutaj właśnie kupywaliśmy. Moja teściowa ze mną jeździła na oglądanie na Home Open każdego dnia, każdego weekendu i żeśmy szukali właśnie domu do jakiejś tam kwoty. Tak, to już byliśmy, ale oni byli tutaj na rok czasu, pół roku na turystycznej, więc fajnie, nic się nie wydarzyło, byli zdrowi, super, spędzili fajnie czas, zwiedziliśmy, poglądaliśmy. W tamtym czasie nie kręciłam filmów, więc wiadomo, no szkoda, żałuję, bo już naprawdę byłam w kilku fajnych miejscach tutaj w Australii, a jakoś mi ten pomysł nie wpadł do głowy. Słuchajcie, będę schodzić z tego słońca, bo jest mi coraz cieplej. Dobra, kochani, no to kontynuujemy. Zaczynamy. Zaraz wam przedstawię wszystko, jak to wygląda. No witajcie moi kochani, jesteśmy już z powrotem w domu. Na dworze już niestety zaszły chmury. Zresztą pokażę wam, jaki mam widok. Tak wygląda u mnie za oknem. No, widzicie, chmurki już na niebie, słoneczko już zaszło. No ale kontynuujmy. Kochani, ten materiał, który wam przedstawię, nie jest poradą emigracyjną. Zawsze konsultujcie oficjalne informacje z agentem emigracyjnym lub wejdźcie na strony rządowe. Pierwszą jest Parent Visa. To jest taka wiza, zwykła wiza rodzicielska. Dla kogo? Ja będę czytać, bo mam przygotowane materiały do tego. Rodzice obywateli Australii, stałych rezydentów lub kwalifikujących się obywateli Nowej Zelandii. Wymagania. Balance on Family Test. Co najmniej połowa dzieci mieszka na stałe w Australii lub więcej dzieci mieszka w Australii niż w innych krajach. Sponsorem musi być dziecko i spełniać wymagania finansowe. Koszt $5000. Czas oczekiwania ponad 10 do 15 lat. Wiza ma bardzo mały limit roczny. Plus najniższy koszt minus bardzo długi czas oczekiwania. Wiza rodzicielska kontrybucyjna, Parent Visa. Szybka wersja, ale dużo droższa. Od razu jest stały pobyt. Czas oczekiwania od 4 do 6 lat. Koszt około $50,000. Wysoka opłata kontrybucyjna na fundusz zdrowotny. Warunki te same co w poprzedniej wizie. Musi być zrobiony Balance and Family Test. Kontrybucyjna Age Parents dla osób w wieku emerytalnym, jeśli są już w Australii na wizie tymczasowej. Możliwości aplikacji
pobytem w Australii, co daje bridging vizę, czyli wizę pomostową na czas rozpatrzenia wizy. Tymczasowe wizy dla rodziców, jeśli nie planuje się od razu stałego pobytu. Jest to oczywiście sponsorowana wiza tymczasowa, pobyt na 3 lub 5 lat z możliwością przedłużenia na maksymalnie 10. Nie wymaga Balance of Family Test, czyli tego nie sprawdzają Was, czy nie jesteście tak jakby sponsorami, nie nadaje prawa do stałego pobytu i koszt jest od 5 do 10 tysięcy dolarów. Dobry wybór, jeśli chce się sprowadzić rodziców szybciej, a później starać się o wizę stałą. Jest to ta tymczasowa wiza dla rodziców, wydaje mi się najbardziej logistyczna, co chodzi tutaj w moim przypadku, to już co Wam mówiłam, nad którą myślę, żeby po prostu nie zamykać wszystkiego w Polsce, ale tymczasowo zaprosić moją teściową w tym przypadku na pobyt od 3 do 5 lat z możliwością przedłużenia do 10 lat. Tak jak mówię, nie wymaga Balance of Family Test, czyli nie musicie mieć odłożonych, nie wiadomo, nie trzeba bardzo dużych kosztów ponieść, ale ta wiza nie daje, ta wiza się nazywa 870 subclass, więc dobry wybór, przynajmniej w moim wypadku, nad tą wizą się zastanawiamy. Wymagania dla sponsora dziecka. Musi być obywatelem Australii, stałym rezydentem lub kwalifikującym się obywatelem Nowej Zelandii. Mieszkać w Australii co najmniej 2 lata, mieć stabilne dochody, czasem wymagane zabezpieczenia finansowe, kaucje bankowe na pokrycie kosztów pomocy socjalnej. Co to znaczy ten Balance of Family Test? Na czym on polega? Aby uzyskać większość wiz rodzicielskich, trzeba spełnić ten warunek. Co najmniej połowa dzieci mieszka na stałe w Australii lub więcej dzieci mieszka w Australii niż w jakimkolwiek innym jedynym kraju. Na przykład masz 3 dzieci, 2 jest w Australii, 1 w Polsce, spełniasz ten test. Jeżeli masz 4 dzieci, 1 jest w Australii, a 3 w Polsce, nie spełniacie. Nie ma tego balansu. Więc tu są właśnie te informacje, które musimy wiedzieć. W naszym przypadku z mężem jest łatwiej, dlatego że mój mąż jest jedynakiem, więc nie ma tu żadnej sprzecznej odpowiedzi. Jakie są procesy krok po kroku? Wiadomo, musicie przejść ten balance test i kryteria wieku, wybór wizy, zależnie od budżetu i czasu oczekiwania, zebranie dokumentów, akt urodzenia, dowody obywatelstwa, dokumenty finansowe sponsorowane, złożenie wniosku na online do Immigration, opłaty i badania lekarskie. I oczywiście muszą być zaświadczenia o niekaralności, oczekiwania na decyzję w zależności od wizy, od kilku lat do kilkunastu. Czyli jest opcja, najłatwiejszą opcją jest wiza turystyczna, na przykład na pół roku. I wtedy w tamtym czasie podjąć decyzję. Taki jest mój tok myślenia. I teraz ważne uwagi. Po przyjeździe na wizę stałą rodzice nie dostaną od razu age pension, czyli emerytury. Obowiązuje 10-letni okres zamieszkania w Australii. Chyba że mają umowę emerytalną z krajem pochodzenia. Australia ma taką z Polską. Czyli wiecie, nie dostaniecie nic od Australii jako emeryt. Wasi rodzice nie dostaną nic od Australii, natomiast otrzymają tą emeryturę z Polski tu w Australii. I jest taka możliwość, że to automatycznie będzie przechodziło na konto tutaj australijskie.
Australia ma podpisane właśnie takie porozumienie z Polską, czyli jeden punkt, tak jakby można powiedzieć, mniej do załatwienia. Wysoka opłata za wizę kontrybucyjną jest jednorazowa i ma pokrywać przewidywane koszty opieki zdrowotnej. I to jest to, co mówiłam Wam właśnie w ogrodzie, że najważniejsze tutaj jest to ubezpieczenie zdrowotne w przypadku emerytów. W przypadku rodziców w wieku emerytalnym często stosuje się strategię mieszanej ścieżki. Co to znaczy? Najpierw jest wiza tymczasowa, a potem wniosek na wizę na pobyt stały. To jest tak jak z każdymi wizami tu w Australii. To musicie mieć pełny sztapel dokumentów i jednego Wam braknie i oni odrzucą. Musicie mieć naprawdę wszystko przygotowane od A do Z. Co chodzi i spełnia wszystkie te warunki, które oni chcą. I oni naprawdę, jeżeli pójdziecie do agenta jakiegokolwiek i chcecie na przykład ściągnąć swoich rodziców tutaj i któryś agent Wam powie, nie, możecie to ominąć czy coś ominąć, tu się nie da nic ominąć. Nie łudźcie się z tego, bo tylko stracicie czas, nerwy i pieniądze. Niepotrzebne. Możecie sobie sami pierwsze przeczytać na ten. Ja oczywiście pod filmem podlinkuję wszystkie informacje, jakie mam, jakie zdobyłam właśnie. Już Wam powiem zaraz. Po pierwsze, jak ściągnąć rodziców na emeryturze do Australii? Ocena sytuacji, wybór wizy, zebranie dokumentów, złożenie wniosku, opłaty i badania lekarskie i oczekiwanie na decyzję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6 kroków, które musicie przejść, żeby ściągnąć tutaj rodziców, mówię, na wizę tymczasową albo na stałą. Pod filmem podlinkuję oficjalne linki do rządowych stron i tak naprawdę jest to bez plotek, tylko fakty i praktyczne porady, bo na tym mi też zależy, żeby Państwu przekazać jak najbardziej wiarygodne informacje, które ja wyczytałam. Może ktoś jeszcze coś innego wie, o czym ja nie wiem, bo tak jak mówię, ja też szukam właśnie różnych rozwiązań. Napiszcie mi w komentarzach, czy macie podobne spostrzeżenia co ja, co chodzi o wizy dla rodziców. Która ścieżka dotyczy Waszych rodziców? Jak żeście może już jesteście po takim procesie? Może napiszcie w komentarzu, może nauczycie mnie czegoś więcej. Ja jestem na etapie szukania dopiero informacji, ale tak jak mówię, te informacje były dla mnie bardzo przydatne. Doczytałam bardzo dużo rzeczy, o których nie wiedziałam. Tu w Australii są zarejestrowani agenci emigracyjni, których możecie na stronie rządowej każdego takiego doradcę sprawdzić. Słuchajcie, zostawcie pytania pod odcinkiem, tak jak mówię, ja nie jestem agentem emigracyjnym i to są tylko informacje i wyłącznie, które poszukałam na stronach właśnie Emigration, jakie są wizy, jak planują. No i kochani, będę kończyć. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, za zostanie ze mną do końca. Życzę Wam miłego weekendu, relaksu, a ja będę teraz odpoczywać, będę się relaksować przez 2 tygodnie i spędzać z Państwem może troszeczkę więcej czasu. Dziękuję za oglądanie, za dotrwanie do końca i życzę miłego weekendu.